Ҫӗнӗ ҫул уявӗсенче Шупашкарта хула пуҫлӑхӗн пуҫарӑвӗпе 11 елка иртет. Уявсене чи пӗчӗккисенчен тытӑнса вунӑ ҫулхи ачасем таранах хутшӑнма пултарӗҫ. Елкӑсем ачасемпе ҫамрӑксен пултарулӑх хулари керменӗнче, Вырӑс драма театрӗнче тата трактор тӑвакансен культура керменӗнче иртӗҫ. Шупашкарта пурӑнакан 4000 шӑпӑрлан Ҫӗнӗ ҫул уявӗсене хутшӑнмашкӑн йыхрав хучӗ илӗ. Ҫав йышра инвалид ачасем, чухӑн ҫемьесенче ӳсекенсем, шкул олимпиадисемпе спорт ӑмӑртӑвӗсен ҫӗнтерӳҫисем, пултарулӑх фестивалӗсен лауреачӗсем. Ачасене ҫулне кура виҫ ушкӑна пайлаҫҫӗ: пилӗкченхисене, пилӗк-ҫичӗ ҫулхисене тата ҫиччӗрен тытӑнса вуннӑрисене. Хула мэрийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, кашни ача валлиех пысӑк пылак парнесем те хатӗрлесе хунӑ. Чи пысӑк елка Ҫӗнӗ ҫул балӗ вара декабрӗн ҫирӗмӗшӗнче пулмалла. Чӑваш патшалӑх ӳнер музейне ҫав кун чи пултаруллӑ 300 ачана пӗтӗм республикӑран пухаҫҫӗ. Балра вунвиҫҫӗшне Шупашкар хула пуҫлӑхӗн ятран паракан стипендипе наградӑлаҫҫӗ. Уяв программинче бал ташшисене вӗренмелли мастер-классем, классика капеллӑн концерчӗ, вокалпа инструмент музыки, вӑйӑсем, веерсен, карнавал маскисен, прическӑсен тата бал кӗписен конкурсӗсем.